Creo que ya he repetido mucho esta intro, pero va de nuevo. He probado muchos teclados en la historia de este canal, pero curiosamente nunca había probado uno de perfil bajo. No fue hasta que Redragon anunció su llegada oficial a México. Se contactaron conmigo para enviarme alguno de sus periféricos para ser revisado, y entre ellos se encontraba el teclado del revisado del día de hoy. Con ustedes el Redragon Shrapnel. Bueno, espero que lo esté pronunciando bien, vaya nombre raro, que es un teclado de formato completo, con interruptores hot swap de perfil bajo, iluminación RGB y un precio competitivo. Así que vamos a comenzar con este video. ¿Qué tal, chicos y chicas? Sean bienvenidos a este su canal Hijo de la Guayaba. El día de hoy estaremos de regreso en la sección de teclados mecánicos, con un revisado muy interesante de un teclado de la marca Redragon, la cual ha sido muy solicitada por todos ustedes en los comentarios de mis videos, y que finalmente le ha tocado hacer su primera aparición en el canal. Como les había comentado, el modelo de este teclado es el Shrapnel, o también conocido como el K589 RGB. Su precio es de aproximadamente $70 internacionalmente, o de 1,500 pesos mexicanos para el día en que haya subido este video. Si a alguien le interesa adquirirlo, dejaré un enlace en la descripción de este video. Quiero aclarar que a pesar de que me hayan regalado el teclado para realizar este video, lo que están a punto de presenciar es mi opinión totalmente honesta de este producto. Nadie está revisando este video antes de ser publicado. Dicho todo esto, y antes de pasar a su revisado, vamos a comenzar con su desempaquetado. Viene una caja de color negro con el logo del producto y su modelo en la parte superior. Es mucho más pequeña y delgada de lo que me hubiera imaginado. En su parte trasera encontraremos algunas características rápidas del producto, por lo que vamos a comenzar a abrirlo. Lo primero que encontraremos será una bolsa con una herramienta para retirar las teclas, además de una herramienta para retirar los interruptores. A continuación, una bolsa de burbujas que contiene unos interruptores de muestra, y es que al ser hot swap los podemos cambiar muy fácilmente. Esto es un agradable añadido que nos permite probar diferentes opciones. A continuación encontraremos el teclado envuelto en una bolsa de burbujas para protegerlo durante el envío. De primeras impresiones se siente mucho más robusto y pesado de lo que me hubiera imaginado. Es toda una sensación de buena calidad de construcción. Lo dejaremos a un lado por el momento. Finalmente nos encontraremos una guía de inicio rápido, al igual que una pegatina de la marca. Y eso sería realmente todo el desempaquetado. Así que vendremos de regreso al teclado, para primeramente hablar de su calidad de construcción, materiales y diseño. Es un teclado con un diseño elegante y sencillo. Su parte inferior está fabricada de plástico negro en acabado semimate, mientras que su parte superior en aluminio color gris oscuro. Ambos materiales se sienten muy agradables al tacto y de buena calidad. El teclado es muy delgado y compacto. Esto se debe a que están utilizando componentes de perfil bajo, pero que sea delgado no quiere decir que sea de mala calidad. Se siente muy bien construido y con un peso muy adecuado. No hace ruidos al manipularlo. Su diseño en la carcasa es muy sencillo, no tiene inclinación o ángulos. Es totalmente plano con redondeos en sus esquinas y únicamente se notará el cambio del aluminio superior al plástico inferior. En su parte trasera se encontrará la salida del cable USB para conectar a nuestra computadora, que lamentablemente no es removible. En su parte inferior encontramos gomas antideslizantes en cada una de sus esquinas, al igual que un par de patas en su parte superior para cambiar la inclinación del teclado. Finalmente, en su parte intermedia encontraremos una pegatina con información del producto. Ahora pasaremos a su parte superior. En su parte superior derecha encontraremos los LEDs indicadores para el bloqueo de las mayúsculas, bloqueo del teclado numérico y bloqueo del desplazamiento. Entre las flechas de navegación y las teclas de función encontraremos el logo de la marca en color rojo. No es muy grande, por lo que no llamará mucho la atención. Aquí arriba también encontraremos las keycaps o teclas. Están fabricadas en lo que parece ser plástico ABS en double shot. Esto quiere decir que permiten pasar la iluminación RGB a través de ellas. Tiene un grosor de aproximadamente 1 milímetro, que es lo que se espera ver en un teclado de este precio. El perfil que tienen es bajo, por lo que son mucho más chaparras a teclas OEM convencionales. Esto hace que se reduzca todavía más la altura del teclado. Tiene una textura mate que es muy agradable al tacto. Lamentablemente se ensuciarán muy fácil con la grasa de nuestros dedos, por lo que recomendaría tener una microfibra a la mano. Tiene una distribución ISO en español latino, que vendrá perfecta para todos los que tengan miedo de perder cosas como los acentos o la hermosa
famosa ñ. Su tipografía me gusta, es elegante y está bien definida. No es agresiva como la de otros teclados gamer de este sector. En general son keycaps que yo esperaría ver en un teclado de este precio. No menos. Debajo de ellas se encontrarán los interruptores, y al igual que las keycaps son de perfil bajo. En este caso tenemos los Outemu Blue de perfil bajo, que son interruptores clicky muy diferentes a su versión normal, ya que en lugar de usar un click jacket para generar su click, utilizan un sistema totalmente diferente. Dentro del interruptor se encontrará un clip que se enganchará con el stem. Al presionar el interruptor se enganchará a él generando un sonido de click, y al soltar nuevamente generará un sonido del click al desengancharse. Lamentablemente no hay mucha información de ellos o de su fuerza necesaria para accionarlos, por lo que vamos a recurrir a la prueba de monedas de $1 del hijo de la guayaba, para ver que necesitamos de 14 monedas de $1, que multiplicado por 3.95 gramos nos da que necesitamos de aproximadamente 55.3 gramos para accionar un interruptor. Tengan en cuenta que para nada esto es una prueba profesional y solamente es para darnos una idea rápida de su fuerza necesaria. Dicho todo esto, ahora vamos a pasar con una pequeña prueba de sonido. Su sonido es raro, nada parecido a los demás interruptores clicky que he probado anteriormente. No suenan plásticos como los Outemu Blue normales, pero tampoco tan definido como un click bar en interruptores de Kailh. No me malentiendan, para nada es un sonido malo, solamente es diferente. Lo que sí he notado es un fuerte sonido de ping, que puede llegar a ser algo molesto. Son mucho más silenciosos que otros interruptores clicky, quizás sea por la acústica del teclado o por su sistema de click. Su tactilidad está presente, pero no es una fuerte sensación. Son unos interruptores decentes y no creo que vayan a decepcionar en lo absoluto. Lo que más me ha gustado de estos interruptores es que, a diferencia de los Kailh Choc, admiten cualquier tipo de keycaps MX. Esto quiere decir que si en un futuro te aburres de las teclas de perfil bajo, podrás cambiarlas por el set de keycaps que más te guste. Otra de las ventajas que nos anuncia el fabricante es el cambio de interruptores hot swap. Lo que quiere decir esto es que podemos retirar los interruptores sin necesidad de soldar. Solamente necesitaremos la herramienta que nos incluyen dentro de la caja. Debemos de presionar unas pestañas en su parte frontal y trasera del interruptor, para después extraer con un poco de fuerza. Al retirarlo nos mostrará que están utilizando unos sockets universales. Nada de sockets Gatheron o Kailh como se suele ver en otros teclados hot swap. Esto nos permitirá cambiar los interruptores por otros Outemu Low Profile. Lamentablemente no le veo mucha utilidad de que sea hot swap, ya que los interruptores Outemu Low Profile son difíciles de conseguir. Al investigar para este video no pude encontrar ninguna publicación de ellos en AliExpress o en eBay. Desconozco si sean compatibles con Kailh Choc u otros interruptores de perfil bajo. No tenía ninguno a la mano para poder probar todo esto. Algo interesante de este teclado es que cuenta con varias teclas multimedia en su parte superior. Podemos acceder a ellas con la tecla de función más F1 a F12 correspondientemente. Con ellas podemos hacer control del volumen, reproducción multimedia y accesos directos a varias aplicaciones. También con las teclas de función se podrán hacer cambios en la iluminación
iluminación RGB, con función más insert, inicio, página arriba, suprimir, fin y página abajo. Podemos elegir entre varios efectos de iluminación predefinidos dentro del teclado, como respiración, reacción con pulsación, onda, arco iris, lluvia y color estático, por mencionar algunos de ellos. Con función más los símbolos de pregunta podemos modificar la velocidad de la animación. Con función más flecha arriba y flecha abajo cambiar su brillo entre 4 niveles. Con función más la flecha izquierda podemos cambiar la dirección de la animación. Y finalmente con función más flecha derecha el color de la animación. Podemos elegir entre varios colores predefinidos o el RGB. Su iluminación tiene colores vibrantes y animaciones suaves. Su nivel de brillo no es muy alto, pero se puede notar perfectamente a la luz del día. Es una iluminación más que perfecta para darle algo de personalización a este teclado. Lamentablemente no pude encontrar ningún software para controlarlo. Lo que se me hace muy raro es que en su manual comentan la existencia de uno. Estuve buscando durante varios días en muchos sitios, pero no encontré ninguno. Si alguien tiene ese teclado y sabe la existencia de este software, déjenlo en la sección de los comentarios. Por lo que llegó la hora de probarlo dentro del gaming y fue una experiencia muy buena. Nunca tuve problemas en el registro de teclas o pulsaciones por error. Tiene anti-ghost con full key rollover, por lo que no tendremos problemas al detectar varias teclas al mismo tiempo. Te da la experiencia que un teclado mecánico te debe de dar dentro del gaming. No tengo ninguna queja tras 2 semanas de jugar Warzone y Overwatch con él. Al escribir el guión para este video fue una experiencia muy cómoda. Todo esto creo que se debe a su perfil bajo. Se siente mucho más natural la escritura en un teclado así de delgado. La respuesta que te dan los interruptores la considero muy cómoda para la escritura. Así sabremos cuándo una tecla fue presionada. Pero esto es más que nada mi preferencia personal. No lo recomendaría para ambientes donde haya muchas personas. El ruido que generan estos interruptores terminarán cansando a tu familia o colegas del trabajo. Como conclusión les puedo decir lo siguiente. Es un teclado muy interesante. Nunca pensé que me llegaría a gustar un teclado de perfil bajo. Y la verdad es que me ha sorprendido por completo. Al inicio suele ser muy raro que el teclado sea tan delgado, pero después de utilizarlo durante un rato se vuelve muy cómodo. Si estás buscando un teclado de perfil bajo que sea económico, esta es tu mejor opción. Entre sus ventajas tiene una buena calidad de construcción y materiales. Su diseño de perfil bajo y compacto lo hace ver muy sencillo y discreto, y esto personalmente me gusta. Podría entrar fácilmente en otros ambientes sin llamar mucho la atención. Sus keycaps son lo que esperaríamos ver en un teclado de este precio. Su iluminación tiene las opciones de personalización adecuadas y sus interruptores simplemente están bien. Considero que el Hot Swap es más que nada algo para presumirle a tus amigos. Dentro de este video también mostré varios accesorios de esta misma marca y les voy a hablar brevemente de ellos, comenzando con el Flick XL, que es un deskpad con unas dimensiones muy grandes de 900 mm por 400 mm por 4 mm de grosor. Este tamaño nos permite colocar perfectamente nuestro teclado y ratón sobre él. Nos da una superficie superior muy cómoda para mover nuestro ratón. Cuenta con una superficie inferior de goma para evitar que se resbale del escritorio, al igual que un recubrimiento cosido en toda su parte exterior para su mayor durabilidad. Es de excelente calidad con un material muy grueso y no podría dejar de recomendar un deskpad así de bueno para mejorar tu setup. Y a un buen teclado le debe de acompañar un buen ratón, y qué mejor si son de la misma marca. Aquí tenemos el ratón Storm Elite, que entre sus características tiene un diseño hexagonal, iluminación RGB configurable, bajo peso y diseño ergonómico. Es un ratón muy cómodo para cualquier tipo de agarre. Está fabricado casi en su totalidad en plástico negro con detalles en acrílico en sus laterales, por los cuales pasará la iluminación RGB. Cuenta con un sensor Pixar 3389 que tiene una sensibilidad de hasta 16000 dpi, que es un sensor más que perfecto y preciso para juegos competitivos. Además se puede configurar totalmente al gusto mediante su software. Así podemos configurar los perfiles de sensibilidad y cambiar la iluminación. Y eso sería realmente todo por el día de hoy. ¿Qué opinan ustedes de este teclado? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado de mis futuros videos. Les agradezco que hayan llegado hasta el final de este video y nos vemos hasta la próxima. Chao.